Siku mingi nilikuwa peke na sina furaha, lakini Mungu kanijalia neema, kanipa furaha mpaka mwisho wa maisha yangu. Ninasema hili jambo ya kwamba nitakupenda, nitakugharamia, nitatoa nguvu yangu yote, akili yangu yote, uwezo wangu wote kwa ajili yako. Na hata mtu mmoja sitamruhusu akusumbue, kwa sababu ni hata kusumbua atakuwa anasumbua roho yangu mbele ya kanisa, mbele za Mungu, mbele za wazazi, mbele za rafiki. Ninatangaza na kutaja Helena Kibalo kuwa kama vile kipenzi cha roho yangu na furaha ya Amos alikuwa na vitu